Star City. Oh. Papasyal tayo sa Star City. Ayan, mga kilos, papasyal sila. Kasama si Kuya TJ. Yo, yo, yo! Oh, pasalamat kayo kay Tita Banji. Kamu na. Salamat, Tita Banji. Oh. Salamat, Tita Banji. Oh. Salamat, Tita Banji. Jazz. Thank you, Jazz. Oh, hindi ka na makasama sunod. Hindi ka nag-thank you. Di ka na ililibre. Di ka na ililibre. Sige ka. Salamat, Tita Banji. Salamat, Tita Banji. Salamat, Tita Banji. Oh, di ka na. Ayun, salamat po. Salamat po. Bali sir, ticket po sa ride all you can. Entrance na po yung maglalagay sa inyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then this one naman po is ano po, Snow World. Snow World. Yes po. 1, 2, 3, 4, 5, 6 po. Thank you so much po. Enjoy. Yes po. Panglas tong Snow World. Panglas na. Guys po, ano oras mo Okay. pwede po. Tayo sa Star City. Nakapasok na tayo. Ito yung ticket natin. Alas 2 pa pala yung pasok namin. Waiting muna tayo dito. So get ready and join us now as we welcome you with lip singing and dancing from Star City. Tinitiwarik ka, oh. Maganda nga yun.